Jæja, næsta upptaka, þessi upptaka er um tíðintöflu, vika 2. Í þessari könnun, það sem þessi gögn eru fengin, var meðal annars spurt hversu mörg klukkustundum að jafnaði verð þú að jafnaði á viku í umönnum barna á heimili. Það er mjög áhugavert að sjá hvernig fólk svarar þessari spurningu. Skulum fá kalla fram tíðintöflu. Við sjáum hérna að þegar við byggjum tíðintöflu þá er ennþá breytan kyn frá því áðan, frá fyrri upptöku. Við ætlum ekki að fá tíðintöflu fyrir kyn aftur, þá skjótum við til baka. Takið eftir því að við getum skotið breytum, þetta er listi yfir allar breytur sem eru í gagnasettin sem við erum að vinna með hver skipti. Þegar við erum búin að finna breytuna þá veljum við hana með að smella á hana og skjótum henni yfir með því að ýta á örina. Það er líka hægt að tvísmella, þá hoppar hún yfir í það hólf ef það er bara eitt hólf mögulegt, sem við finnst þægilegt að finna allar leiðir sem mögulega eru til þess að stytta fækka handtökum. Þannig að ég oft tvísmelli á breytu til þess að fá þar á milli gluggana. Þetta er sagt listi yfir allar það breytur sem er til gögnunum og þetta er listi yfir það breytur sem við viljum fá tíðintöflu yfir. Við ætlum að bíða aðeins með þetta hér og þetta er alltaf, það er alltaf haka hér við. Þurfum aðeins að passa okkur hér að tölugildi 1 stendur fyrir 0 klukkustundir, þannig að það er, og tölugildi 2 stendur fyrir minna en 1 klukkustund. Kíkjum aðeins á gögnin sjálf. 98a, þannig að sjáum við að það er engin bókstafur í þessari breytu. Ef við skoðum breytun aftur sjáum við þetta er svona að tölugildið 1 stendur fyrir 0 klukkustundir. Af hverju 1 fyrir 0 klukkustundir? Jú, þetta er til þess að auðvelda innslátt gagna að fyrsta svar er alltaf númera númer 1. Þannig auðveldum við innslátt gagna á minku villutíðni ef að 1 er stundum 0, ef að fyrsta svar er stundum 0, stundum 1, stundum 4 eða hvað er, þá er hætt við villu. Þannig að tíðnitafla hérna pínu flókið vegna þess að það er tölugildi fyrir fjölda klukkustunda. Ef ég myndi spyrja ykkur hversu stór hluti, hversu margir verja engum tíma að jafna því viku í ömmunum barna á heimili, þá sjáum við það að það eru 62 einstaklingar sem er ekki fyrsta svari sem er 0 klukkustundir af þessum 120. 62 delt með 120 eru 51,7. Ég ætla ekki að taka upp reiknivél til þess að reikna það, SPSS sem er búin að sína okkur það. Hins vegar sjáum við það að það eru 19 einstaklingar sem svara ekki spurningunni og þetta 49 er gildi, ógild gildi, hann mætti bæði við 4 og 9 sem er sérst ekki hér. Þannig að þegar við komum að áttu bara að svara í 1 reit en svara í 2 þá er þetta kerfi notað í það. Skulum ekki hugsa um það, þetta er bara ógild mæling. Við vitum ekki hvað hann áttu við hérna, þess að skilgreina sem missing. Þannig að það er samtals 100 einstaklingar sem svara þessari spurningu hversu mörgum klukkustundum verja jafnaði viku í þessa tilteknu hegðun. 62 delt með 100 eru 62%, þannig að það í þessu tilfelli þarf ekki einu sinni að reikna þetta fyrir okkur. Það er tilviljun að það eru akkurat 100 hér, en ágætis tilviljun vegna að sýna okkur 6 af 100 eru 6%. Það er skilgreiningin á prósent. Hversu margir verja einni til þremur klukkustundum á viku að jafnaði í umönnum barna heimilinu? Það er 5 einstaklingar, það er 4,2
2% eða 4,2% af þessum 120 hér en 5 af þessum 100 eru 5%. Ef ég myndi spyrja ykkur hversu stór hluti þeirra sem svörðu spurningunni verja 3 klukkustundum á viku eða minna og engin klukkustund er þá minna heldur 3 klukkustundir, þá er hægt að sjá það með því að leggja saman 62% 6% plus 5%, það eru líklega 73%. Við sjáum það líka SPSS er búið að leggja þetta saman fyrir okkur. Cumulative prosenta segir okkur hversu stór hluti einstaklinga hefur svarað þessu tölugildi hérna 3 eða lægra. Þannig að 62 plus 6 plus 5 er 73. Prófum þetta með hversu margir, hversu stórt hlutfall í prósentum ver minna en einni klukkustund á viku í umönnum barna á heimili. Það er þessi 6% sem verja minna en einni klukkustund og það er 62% sem verja engu tíma. 62 plus 6 er 68. Hefur bætið svo við 68 5% sem verja 1 til 3 klukkustund, þá er það 73%. Og svo koll af kolli. Við sjáum það að það eru 94% þáttakanda verja 59 klukkustundum eða færri í umönnum barna á heimili í hverju viku. Og hvað er það mikið eftir? Jú, það eru 6% eftir og það eru 6 einstaklingar sem segja að þeir verji meira 60 klukkustundum eða meira á viku í umönnum barna. Það eru líklega flestir af sem segja þetta eru líklega foreldrar í fæðingarorlofi einhverju slíku, einhverju þeirra allavega.